tshaw, sab sij hawm li mus tsis ncav. Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib sawv daws huv tib si nyob rau saum huab saum cua no na. Hnub no kuv los tham me ntsis txog ntawm kuv ob tshooj YouTube no yom. Muaj ib tshooj ces kuv yuav los, muaj ib tshooj ces kuv ua ntawm kuv tus kheej no yom. Tej zaum nej cov niam cov txiv sim nej tuaj txhawb nqa kuv los twb muaj thiab no yom, ho nej muaj ib txhia nej ho tsis tau tuaj txhawb nqa kuv los twb muaj thiab. Es kuv yuav los tham me ntsis txog rau no ob tshooj no na yom. Muaj ib tshooj ces kuv yuav los ces tej zaum yuav muab rau tus tij laug na yom, kuv twb muab rau tus tij laug siv tab sis nws ho tsis muaj lub sij hawm los ua nkauj lossis los thaij video tej tau roob hauv pes rau peb sawv daws tau saib los kuj thov zam txim no ntau thiab na yom. Kuv twb thaij me ntsis ua zuj zus me ntsis tso zaj puav los pem dig nyob rau saum huab saum cua no thiab, los kuj thov nej cov niam cov txiv nej pab txhawb nqa rau tshooj no thiab na yom. Yog txawm kuv yuav los los thov cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg nyob rau tshooj no nej tuaj txhawb nqa rau tshooj no lawm los nej ho txhob xav tias yog kuv yuav los lawm ces nej ho tsis txhawb nqa kuv thiab no na yom. Es kuv kuj thov kom nej cov niam cov txiv pab txhawb nqa kuv thiab. Lub sij no kuv los tham me ntsis txog ntawm kuv tshooj uas yog kuv tab tom siv na yom, kuv tshooj kuv tab tom siv nyob rau ntawm kuv lub neej na yom. Ces kuv los hu tso tej suab nkauj lossis los hu tej suab nkauj thiab ua karaoke nyob rau hauv. Yog tias nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg nej ho nyiam txog tej suab nkauj txhawb zog los ntawm txoj kev ntseeg los nej ho tuaj rau tshooj no na yom. Nej tuaj rau kuv tshooj tias Tshaj Tuam Vaj Channel no, nej tuaj rau tshooj no na, tshooj no thiaj yog tseem yog kuv tshooj kiag na yom. Nej tuaj txhawb nqa kuv thiab, yam twg kuv ua tsis tau zoo los kuv thov cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na yom, nej xav mloog nkauj tej no los nej ho tuaj rau tshooj no na yom. Yog tias nej cov niam cov txiv nej ho tias nej tsis nyiam mloog nkauj, nej ho yuav nyiam rau peb kev noj kev kwv haus nyob pem toj siab zoo li cas los nej ho tuaj rau tshooj no xwb na. Nej ho tuaj rau tshooj no ces tej zaum kuj yuav thaij me ntsis nkauj rau peb sawv daws tau saib thiab yuav hu txoj puav nkauj nyob rau hauv no thiab na yom. Kuj tsis hais tias tsis hu nkauj tab sis kuj yuav hu txoj puav nkauj nyob rau no thiab, tab sis qhov kev hu nkauj ces tsawg tsawg xwb na yom, vim ob tshooj ces kuv lub neej txom txom nyem thiab ces kuv kuj ua tsis tau ntau thiab ces kuv kuj ua tsawg tsawg thiab xwb. Tej zaum muab rau tus tij laug siv los tej zaum nws yog tias nws khoom lawm ces tej zaum nws kuj ua tej txoj puav nkauj rau peb sawv daws tau mloog nyob rau tshooj no thiab. Los kuj thov cov niam cov txiv nej ho pab txhawb nqa tshooj no mus lawm yav tom ntej thiab na yom, nej ho pab txhawb nqa thiab kom thiaj li yuav mus tau na yom. Lub sij no kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb, es mam nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab tias nej yuav pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej thiab na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus phooj ywg na.